Ting le, ka nam nungah chan khompi ho na lunggel u ka datmo tah khat chu. Na gal teu mi long hi hen lang, mi kil hi jong le, Meitei hi jong le, a bol thei ju va, officer hi a sap leng hi va, a hao po le. Na hinkho a cheng dinga, in chen u sem dinga, lung u na don hi chu. Kei vang na, ka gel thei lou hi jing hi. Ka galte toh kicheng ngei ngei leng. Ka cha ka nao ka sunga peng ding jong chu lekha hung simsah nom hi ve tang. Officer sap leng hung sosah nom hi ve. U i pa i sopi u i nao. Man thia bol lou thisan so ho, in chen sem dinga kipat jing di. Hiche ka sei chu Pathen u hi lhagao anat poi. Pathen thu anat poi nei ti mai thei u chu. Timothy jenga hung asei khu la, koi le ama mite ding ngaito lou chu. Atahsan lou sanga chonse jo ahi ti khu na mu lou vu. Na mite na ngailutna ahile, ding na ngaito le. Na mite suhgam di gel ho in chen sem dinga itni kipat ding ona. Chi khu geldoh ta vang. Tukal kiti. Na gal teu toh kicheng dingin numei le pasal le na kigo ta hi ta vang. O. Samson jeng jong a galte Delilah toh kidei jeh a kichai doh tan ahi. Israel te jong Pathen in a nam lhen mite ahi a, a nam lhen mite ngailut pen jeh a numei ho jeng jong jat dang toh, phung dang chang dang toh kicheng dinga aphal lou pi hu. Ajeh um ahi ti chu. Ani kihet chilchel uve lang tukal kiti na jat mi tabou. Agenthei ahao avai hi uve lang aching athem jong le kicheng dingin ani kigel ta vang o. Ka sopi ka laijon chan khompi ho. Na gel khel uva ahile, ka chunga lunghang leu chun hi nge na. Chan chu hin hi nge uva ka hin sei nom.